Bienvenue dans cette relaxation, accompagnée du son réconfortant et reposant du feu de cheminée. Installez-vous dans la position la plus confortable possible, avec de préférence un soutien pour votre tête. Et lorsque vous serez bien installé, fermez vos yeux si vous le souhaitez. Prenez à présent une profonde inspiration par le nez et une profonde expiration par la bouche pour vous relâcher. Puis une deuxième fois, inspiration par le nez, profonde expiration par la bouche et laissez-vous vous déposer sur votre support. Et une troisième fois, inspiration et longue expiration. Relâchez tout ce que vous avez à relâcher. À présent, imaginez que vous vous trouvez installé confortablement devant un feu de cheminée. Imaginez les flammes qui dansent sur chaque bûche. Écoutez les crépitements du feu. Et ressentez la chaleur de ces flammes sur vous. Une chaleur qui fait du bien, qui détend, qui soulage. Laissez-vous bercer par ce feu de cheminée, par ces flammes hypnotiques, par son son reposant, par sa chaleur apaisante. Laissez votre corps se relâcher, se laisser aller encore plus de détente. Et pendant un instant, je vous propose de prendre conscience de votre respiration naturelle, de préférence par le nez, sans chercher à la modifier, en observant simplement. Observez l'air qui entre par les narines, l'air qui ressort. Les éventuels petits instants de suspension, poumons vides et poumons pleins. Observez la durée de votre respiration et celle de chacun des moments qui la composent. Et observez
là où votre souffle vient se déposer. Prenez conscience du calme qui s'installe avec votre respiration. Et toujours bercé par ce feu de cheminée, entrez dans une détente encore plus profonde. Laissez la tête se déposer de tout son poids. Laissez les muscles de votre visage se relâcher. Le front, les sourcils, les yeux, le nez, les joues et la mâchoire desserrée. Les épaules à leur tour se relâchent, se libèrent de toute tension. Et ce grand relâchement glisse tout le long des bras. Tout le long des bras jusqu'au bout des doigts. Le dos se dépose un peu plus sur son support. Il se laisse porter. C'est comme si chacun des muscles du dos pouvait se laisser aller encore plus de détente, depuis les omoplates jusqu'aux lombaires. À l'avant, le corps s'anime d'une respiration calme et tranquille. Et cette respiration apporte encore plus de relâchement à tous les muscles de la poitrine, de la cage thoracique et du ventre, ainsi qu'à tous les organes internes. Les fessiers eux aussi reposent décontractés sur leur support. Les muscles du périnée se relâchent. Et ce relâchement descend dans les jambes, tout le long des jambes, depuis les cuisses jusqu'aux pieds, jusqu'au bout des orteils, dans toutes les jambes. Tout le corps est relâché, détendu. Il se laisse porter. Tout le corps se repose en compagnie de ce feu de cheminée. Restez un moment dans le confort de cet instant, simplement bercé par le crépitement des flammes.
Gardez en vous la chaleur de ce feu de cheminée, ainsi que cette grande détente. Sentez comme vous êtes relâché. Sentez comme votre corps, votre cœur et votre mental se trouvent apaisés. Et gardez tout cela. Quand vous serez prêt, reprenez contact avec la position de votre corps et avec ses points d'appui. Puis tout doucement, ramenez du tonus musculaire dans votre corps, à votre rythme. Ramenez des mouvements dans vos mains, dans vos pieds, dans votre tête. Faites tous les gestes dont vous avez besoin pour revenir à vous. Prenez le temps, si nécessaire, de vous étirer, de bâiller. Et quand ce sera le bon moment, vous pourrez rouvrir vos yeux et continuer votre journée plus détendue, plus reposée.